Amuddu n umsigl. Zrin sin wussan ɣ uɣaras, lkmnin f tdggat aḍwar n Ayt Slamt. Afnin kra n mddn ggawrn jmɛan ɣ umalu n imi n yat tḥanut. Kud yan yiwi-d dids kra irẓan wala kra ixṣrn. Yan dars awallu irẓan, yan dars lmida ikkis-as uḍar, yan dars amadir bla afus, yan yiwi-d lkrrisa mi tɛawj rrwiḍa. Insallam didsn umsigl, imnadn ilmma ɣ ugns n tḥanut, iẓrn yan urgaz ar isram akccuḍ. Sqsan-tn mddn-an: Is d anjjar a tram? Is darun kra ixṣrn nɣd kra irẓan? Ini-asn umsigl: Kullu ɣid d-nkka ussan-ad, nsfld gis i ma ixṣrn ula ma irẓan. Is issn unjjar-ad-nnun mamnk a issnam tudrt iɛwjn, wala mamnk a ittɛdal lqlb irẓan, wala mamnk a israḥ ddunit ixṣrn? Sawln-d: Ḥaqqan iẓḍar. Sul asawal-ns d-tucka yat tfruxt. Tga illi-s n unjjar. Tiwi-d atay i baba-s. Ifuɣ-d nttan imnad ɣ umsigl d ultma-s s umnid n lfrḥ, ini-asn: Ṛebbi a igabln aɣaras n willi f irḍa. Ini-asn: Tuggugt a ẓ-d-tuckam, mrḥba srwn. Rad darnɣ tafm rraḥt wala sslamt. Yuṣṣa ilmma illi-s ad tn-tawi s tgmmi. Lliɣ ftan ɣ uḍwar, ẓrn timɣarin ar ttagmnt, wala irgazn ar qqazn ɣ igran. Sfldn-asn ar kullu ttasin i llɣa zund lmalayka. Ur jji sfldn i wan talɣat-an. Tssruḥ-tn tfruxt s tgmmi, ggawrn ɣ yat tḥanut iɣzzifn. Tawi-asn-d irukutn n watay d yat tngult n uɣrum s ur irɣan. Tini-asn: Nkki ar yi-ttinin Tammnt. Baba ism-ns Amarray. Tga lmɛna-ns yan ittrin lxir kullu i mddn. Tlla ɣ tḥanut-an yat ttṣwira tyagal ɣ uɣrab. Ili gis yan umksa. Iga alqqaɣ f tɣurad-ns, lullin-as ilqqaɣn yaḍni. Tseqsa-t Tazzwit: Ma iga umksa-yan? Tmnad gis Tammnt tini-as: Amksa ifulkin a yan. Igabl ilqqaɣn-ns ɣmklli ax igabl unjjam-nx. Tseqsa-t Tazzwit: Ma igan anjjam-nnun? Tfrḥ tfruxt tini-as: Anjjam iga-t walli ijjnjamn. Iɣ nn-iḍr yan ɣ ugḍir, rad t-id-issɣli ur ta immut. Iɣ nn-iḍr yan ɣ wasif, rad t-id-yamẓ ur ta t-yiwi. Tini-as Tazzwit: Zayd tinit-ax f umksa-yad igan anjjam-nnun. Tsawel-d Tammnt tini-asn: Walli ikcmn ɣ imi n zzribt, iga amksa n wulli. Awal-ns a s a sflidnt wulli. Ar n-yaqra s tilli ganin tins. Kra iga-tt s ism-ns. Ar tnt-d-issufuɣ s brra, izwur-asnt, ḍfurnt wulli-ns, acku ukẓnt awal-ns. Inna nttan: Nkkin a igan amksa ifulkin. Amksa ifulkin a ittmtatn f wulli. Ur gix zund imkiri, da ireggln iɣ iẓra uccn. Acku ntta ur tins ad gant. Nkki gix amksa ifulkin. Ujadx ad mmtx f sibt-nsnt. Dari ulli yaḍni, ur rad ttmununt ɣ zzribt-ad. Iqqan-iyi-d ad tnt-d-smunx ula ntnti. Rad sfldnt s wawal-inu, tili yat tewrut, yili yan umksa. Tesmaqel Tammnt ɣ ttṣwira tini-asn: A yan wass iseqsa mddn: Ma ra iskr yan gigun iṭṭafn 100 n ixf n wulli, iɣ ac tjla yat gitsnt? Is ur ra ifl tilli ggutnin, iddu a isigl s talli ijlan? Ɣakud nna st-yufa, ra st-id-yasi f tɣurad-ns, iruḥ d tigemmi, iɣr-d i watjar-ns, ini-asn: Ack ad tfrḥm didi, Hati ufiɣ tahruyt lli yi ijlan. Teswangem tazwit tini-as: Ifulki umeksa-yan. Ẓr ayt wulli-ns mamk a dars ɛzzant. Ḥtta talli nn iqaman ɣ berra, iffuɣ ar sers isiggil. Yini umsiggel da tent ittgabal ɣ yiḍ wala azal. Yujad a ifk ixf-ns ar lmut, war a ilkem-tent kra n lada. Tini-asn tamment: Ɣmkan a iskar unjjam-nneɣ. Ar d iqqras kraygat yan ginneɣ s isem-ns. Ar isiggil s wanna ijlan. Ifka ixf-ns f ssibt-nneɣ, bac a ax-ickcem s zzribt n laman. Mayan a f a sn-ttini anjjam-nneɣ. Fssan kullutn ar swingimn f mayd asn-tnna tamment. Tini-asn ilma: Nkrat, mani ɣ a tgganem ar ṣṣbaḥ? Nkmmel f tjmmaɛt-nneɣ. Lliɣ d-faqn zik ṣṣbaḥ, afn tarwa ggutnin ɣ tuẓẓunt n tgmmi, ar ttlɛabn, ar ḍṣṣan. Frḥn ingratsn. Ikcm-d unjjar, yawi-d atay d tmgilt n uzkkif i yan. Ini-as umsiggel: Iḍr-iyi lɛjb a xali amarray, acku ur jji ẓriɣ zund tarwa-yad. Ur a ttmaɣn, wala da ttẓin, wala da reggmn ingratsn. Ur darsn nsfld x igar awal. Ihḍr unjjar yini: Wa Sidi Ṛebbi, ɛmmer lḥemd-nnek igenwan, zɣ sn iḥcmay wala zzan, tattuyt f a iṭṭaẓ iddimiɣ. Isqsa-tn ilma f mani d-kkan wala mani ran. Inin-as: Fwil imnaggarn ɣ uɣaras. Ɛawdn-as ma inna bu ikccuḍn, d bu uxrib, d tfqirt ɣ tagant, d ukessab, d umxxar, d umzil. Ini-as umsiggel: Mddn-an, kud yan man ta ɣ uf t-yusi f kra n tɣawsiwin lli ur irin a is-tt ufhament. Ini-as umarray: Ini-yi a iwi f iseqsitn-nsn. Izɛam umsiggel ini-as: A xali amarray, bu ikccuḍn inna: Tban tḥkimt d ufulki n walli iskrn kullu lmexluqat n tagant. Walaynni ur iban is igabl ddunit niɣ d ifl-tt ad tzayd uḥdut. Yini bu uxrib: Ihrc kullu ma illan ɣ ddunit-ad, tili fell-as tagat. Tini tfqirt: Ur illi laman ɣ ddunit wala lixrt. Yini ukessab: Mamnk a ra naf rrḍa ɣ dar Ṛebbi? Inna umxxar: Ma ra iskr yan i uxcn a iwrri ifulki. Yini umzil: Is iẓḍar yan a isɣus ul-ns zɣ ma t-icḥccamn, bac a ur ikṣaḍ zɣ wass n lḥsab? Izayd ilma umsiggel isqsa-t: Is tufam kunni a ayt teslamt, mamnk a ra iẓḍar yan a iskr teslamt ɣ gras d Ṛebbi, wala ɣ gras d ayt uḍwar, wala ɣ gras d ixf-ns? Ifṛḥ unjjar yini: Ckrx i Ṛebbi f tassaɛt-ad ɣ unmnaggar. Acku illa ɣ wawal-ns: Ra tn-gɣ laman lli ẓuẓḍn. Mddn-an kullutn ira Ṛebbi a isn-iml aɣaras n teslamt. Isqsa-t dax umsiggel: Mamnk a iga uɣaras-ad n teslamt, wala mani ɣ illa, a t-yamẓ yan? Imna-d gis umarray yini: Ɣilad ar ax-ttinin mddn ayt teslamt. Walaynni ɣayd izrin, ur d teslamt a nskar. Acku ikka-tt-in zzman n ifaddn. Ar ttmaɣn imzwura-nx d tqbilin yaḍni, ar asn-ttkksn kullu ma darsn illan. Ini-as umsiggel: Ma awn-ijran aylliɣ tbddlm ɣmkad? Yini-as: Yucka-d darnx yan iskr teslamt ɣ grax d Ṛebbi, wala ɣ grax d wadjar-nx, wala ɣ grax d ixf-nx. Iskr-ax yan lɛahd ljdid, iml-ax mamnk a ntḥnnu ingrat-nx. Iml-ax mamnk a nswingim ɣ ma rad irin mddn yaḍni, bla da ntḍalab uggar n lḥqq-nx, wala da nttiri ma ur igin winx. Iml-ax mamnk a ntbddad d wanna iḍɛafn, ncucc wanna irɣa laẓ, nḍll wanna icca uṣmmiḍ. Ismun kullu ma ittyaran ɣ ccraɛ wala lanbiya ɣ yan wawal, inna: Skar ayd mddn ɣmklli tram ad didun skarn. Izayd umarray ini-asn: Gawrat darnx ussan-ad, ra awn mlx kullu ma ayd imla Ṛebbi. Qaman ɣ darsn kra n yirn, Amsiggel ar ittmunu d umarray s tḥanut. Tazzwit ar ttɛawan i tammnt ɣ tgmmi. Sfldn darsn f kullu ma iskar walli mi ttinin anjjam nsn. Yini asn ilmma umsiggel: Lxir iggutn ayd ginx tskrm ay aytma. Walaynni ixṣṣa yax a nddu nwrri s dar willi d nufa ɣ uɣaras. Ɣmkad ar d nlkm darnx. Ur tri tazzwit a tddu, tini as: Uhu. Ufiɣ d ɣaylli s as siggilɣ ɣ dar mddn ad, ur ẓḍarx a tn flx. Imna d gis umsiggel, yini as: Illa fllanx a ysn nawi mayd mi nsfld, acku nfl tnin kullu ɣ taɣuft wala ccekk. Yini ilmma i umarray d illis: Rix a zgigun ḍalbx ma yugrn afulki ad ginx tskrm. Is tẓḍarm ad dinx tmunm, tfsim i mddn an zɣ iskraf? Yini as umarray: A nḍalb Rbbi a yax iml ma ginx ira. Iqqn alln s ɣakudan, yini ɣ tẓallit nns: Wa Rbbi siditnx, ar k nttalɣ acku tɛmmrt ulawn nnx s sslamt nnk. Tfkt aɣ d sslamt n ingratnx. Tfkt aɣ sslamt ɣ grax dik. Ml aɣ d ɣilad is trit a nmun d inbgiwn nnx ɛzzanin, nslkm awal nnk i willi tn isqsan ɣ uɣaras. Ml aɣ d ma ginx trit s ism n unjjam nnx. Inin kullu wiyaḍ: Amin. Ismaqql gisn umarray iql imik, yini asn: Yan imunn d uɣaras ad ur illi ma ra t ismass. Gawrat ar azkka nmun.